Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Serangan marumi riung kumpul. Abdi Cepot, aya naon kitu, Abah? Diuk heula, jang, diuk, diuk, diuk. Sekarang marumi kumariti. Barumi hada. Suatu muka warumi diserang Pak Haji Asmara nu mama anu anu atuh warumi deui anu bagus sekarang warumi diserang Pak Haji Asmar kumariti. Ada apa ya? Duduk dulu, jang, duduk, duduk. Banyak hal yang ingin Bapak sampaikan di hadapan anak-anak Bapak, bro. Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Pak Upas oleh musik Jaya. Ibu saro anu mama Daya nu ngarencangan Ibu saro sewu hajat anu mama Bulang buri ibu saro deui dan serangan Hoyong diserangan apa Omar sewu hajat beberapa anu mama Ibu saro deui Ibu saro kapayun Ibu saro anu mama hati ratu tetunggulan Ibu saro Ibu sewu hajat deui jadi pintu pangarepan Ibu saro anu mama haturan Ibu saro deui kapayun Ibu saro ratu. Ibu Saroh, Pak Umar. Kudu Ibu Sarah, Ibu sewu hajat ibunya orang marah adalah diserang bosanto ada bagus bosanto yang ada musibah gaya parencangan bulang buli bulang buli dan serang ibu pangeran dua mustika diri secara bosanto yang punya dua mustika mana boro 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 dewa sapa hati ratu betongguan jadi pinang pasangan pinang mustika kepacangan anu sirah jamu sadaya sami ngalaman anu sirah jamu diserangan kepacangan bocana sampai sedaya diserang permen di Cijongkol lain-lain ada orang permen di Cijongkol deui encang borong kita Bapak anak musik Jaya. lain-lain jadi diserang ada sini jambon kemana ada sini jambon kepayung. Pejabat ke Pak Gede. Jauh dari negara Astina sampainya ini di Tegal Karang Tumaritis, tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Coba bilang di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Syukur bagja kumayangan Ki Lurah Semar Badranaya. Rasa bangga Dewi Kudarona datang di Tegal Karang Tumaritis disambut pada Ki Lurah Semar Badranaya. Jauh dari negara Astina, ini teh sebenarnya perintah Raja Astina. Mudah-mudahan Semar setuju, Semar nurut pada aturan Raja Astina. Semar pertama atuh datangnya di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya Wikudarona teh dalam rangka silaturahmi. Sebab dengan silaturahmi bakal menambah milik rezeki, nambahin umur kita supaya lebih panjang lagi ya man. Syukur atau syukur atau syukur atau syukur. Yang kedua, datangnya Wikudarona di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya sehubungan perintah raja. Nih Aswatama juga anak Wikudarona nyaksiin. Ini teh anak Wikudarona Aswatama udah punya gelar GS2. Udah punya gelar S. Di negara Astina sedikit lagi Aswatama teh diangkat jadi panglima di negara Astina. Tuh. Syukur atau syukur, syukur, syukur. Jadi perintah raja pada Wikudarona, kalau Semar boleh tahu apa kira-kira. Jadi begini, Dursasana adanya Raja Astina, makan gak doyan makan, minum setetes gak masuk air, tidur juga gak pulas tidur. Ditanya sama Raja Astina, emang kira-kira ada apa ini apa ada Dursasana? Begitu ditanya, jawab Dursasana, dia teh lagi jatuh cinta. Gitunya mah orang kalau udah jatuh cinta mah kadang-kadang man menghalalkan segala cara ya. Bawaannya berani, bawaannya semangat, padahal mah resikonya nanti belum tentu sebahagia rencana dia. Kadang-kadang kalau udah cinta mah segala-galanya diserahin, dunia terasa milik berdua, yang lain mengontrak. Boro-boro sifatnya di tempat yang rame, kadang-kadang di kuburan gak jadi. Sebab modalnya kagak, di kuburan nggak pakai modal. Ada yang di jok motor, samaan itu mah. Dia mah di jok motor gak jadi. Kalau Tanu mah biar kecil begitu juga dia mah pacarannya acing kontrak. Kelihatannya aja kecil, pengalamannya mah banyak. Udah 3 cewek yang dikontrakin. Tuh. Jangan Tanu, umur kita kalau panjang, kalau umur kita pendek, nanti pertanggungjawaban kita sama Yang Maha Kuasa. Jatuh cinta mah ada lagunya mah. Jatuh cinta berjuta rasanya, aku diam, aku benci, aku marah, amboy rasanya. Emang anak bapak mah dari tadi gitu. Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Rela, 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 ku rela, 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 ku relakan. Oh ye, oh ye, oh ye, oh ye. Emang timbang lagu aja yang pada banyak. Kalau lo kagak lari diludahin itu deh. Untung lo keburu lari. Udah biarin mar, emang anak begitu mah udah susah ngurus ini, kita sumpahin aja biar pada mati muda-muda. Coba dorna om, sialan bener lah omongan sumpahnya. Jadi yang disuka, yang dicinta pada juragan Dursasana kira-kira ini mah yang disuka, yang dicinta pada Dursasana istri Semar Warasuti Ragen. Lagi kabarnya, ini mah kabar, ini mah kabar Warasuti Ragen itu udah minta cerai sama Semar. Janda mau belum jadi udah rame tuh. Udah ada aja yang ngedenger padahal mah belum diceraiin ini. Wiku Darona teh atuh udah. Wiku Darona punya gambar lopian, jangan lagi kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang udah bisa dilihat. Semar teh bahannya bercerai sama Warasuti Ragen. Oh, jangan ayah ya. Ini mah beneran. Ayeuna kumaha ieu abah? Cicing we sia mah cicing. Cicing ulah gandeng, ada kucing nyolong dendeng. Mumpung Warasuti Ragen minta cerai pada Ki Lurah Semar Badranaya, karena sebelum kejadian Suti Ragen jadi janda, kira-kira Suti Ragen kalau mau dijual berapa duit mau dijual? Yang penting masalah ada harganya. Ah, umpama Warasuti Ragen misalnya Semar nggak mau megang duit, mau ditukar sama emas, berapa kilo? Semar pengen punya emas. Yang penting mah Warasuti Ragen diserahin pada Dursasana. Mumpung ada yang beli mar jual aja udah bini. Dasaran bini udah mau kita cerain ini. Perempuan mah biasanya sebelum kita dicerain sama diri kita juga, kalipun kita ajak bener-bener udah mual bener-bener rempong. Sama jujur udah laka. Zaman sekarang mapan banyak ngakunya ngaji tahu-tahu diaji. Ngakunya ke pasar tahu-tahu dibawa-bawa. Bagaimana Mar? Apa mau dipanjerin dulu? Apa mau dibayar kontak? Kali Semar duit mah nggak mau megang. Semar kira-kira pengen mobil yang mereknya apa? Sekarang yang keluaran sekarang nih Avanza Veloz bagus. Apa mau Fortuner? Apa mau Veloz? Mar. Apa pengen kijang? Ae. Pengen kijang. Kali pengen kijang roper buatan tahun 92. Ini mah anak yang ngurusin anak. Ambuy, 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 ambuy. Lah bagaimana? Bapak nu lagi nangis di pojokan rumah. Ya gitunya mengenes orang lah, bininya ditawar orang. Keterlaluan buat orang memang bener dah kalau miskin memboro-boro sifatnya di akhirat, di dunia gitu diseksa. Lah bagaimana nggak mau diseksa? Coba kalau bininya ditawar orang. Lagi miskin meman sama tetangga, sama saudara, orang kita miskin nggak tapi ngaku. Coba dah. Punya saudara belangsak mau ditanya buru-buru ini, sekalinya yang belangsak nyaba aja kenyang kayaan, padahal ketimbang pengen nyaba kata dia mau minjem duit. Kuat ngopi gak ditawarin saudara mah kalau yang susah. Makanya agama yang ngajarin cari hartanya sebanyak-banyaknya seolah-olah kau tidak akan mati. Sebab apa? Di dunia mah emang butuh harta. Mati kira-kira kalau kagak punya harta, coba ada yang ngubur kagak? Ngajiin zaman sekarang mau mual cukup atau ngajiin 2 juta 7 hari. Giliran tahlil lagi kalau yang miskin mah ditinggal nabung. Susah zaman sekarang mah, ikhlas mode langka. Emang zaman dulu orang bikin rumah bareng-bareng tetangga gitu. Dulu mah masih kompak, masih banyak yang ikhlas. Sekarang mah coba dah. Emang giliran yang miskin aja katanya tahlilan la ilaha illallah yang ke-15 ke cukup. Gilirannya kaya mah la ilaha illallah juga pengen 6.000 buat orang berhenti-berhenti. Ada yang ngaji dihargain, ada kayak orang bicara wayang ngaji emang sekarang berapa duit coba deh kuat kayak gitu. Cuman di sono, di sini enggak. Di sini mengaji gratis, dibayar nggak mau sebab ikhlas. Kalipun kita nggak dapat duit dari ngajiin, nanti juga Allah yang ngasih rezeki sama kita. Tuh, innamal amalu bi, segala sesuatu amal kita tergantung daripada niat. Kalau emang niat kita kagak benar, timbang mau nyari harta nggak dapat pahala. Bagaimana Del? Model ini yang wakilin Ki Lurah Semar Badranaya. Sekarang malu pada balik aja deh. Lah, pakai segala lah. Terbalik. Sebab lu nggak mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis, jangan salahin gua, biar lu guru besar, gua patah-patahin kaki lu. Sialan bener. Lemah gua lagi ditawar-tawar. Perempuan no, kalau lu pengen tahu tuh yang di sampingnya yang lengok 3, yang satu yang gemuk anaknya satu, udah punya rumah kali modal nikah doang kita punya rumah. Yang satu lagi dari Bailir itu katanya, dari mana? Dari Bancong. Tuh, Bancong kemarin kemarin Bancong, anaknya satu itu dia anaknya di bawah bapaknya. Weh, jojot banget kita kalau udah ngancong. Tuh, taruhin merek apa kalau janda? Angkatan yang di samping kotak ini perawan. Kalau yang kira-kira mau yang gede-gede, no di samping banyak no. Abi mentadaik anu perempuan gede. Emang apa pak? Ngerubuhinnya berat. Buset. Lebih perempuan gede buat rubuh merubuh dewek gak dirubuhin. Kalau sekiranya berat kan kita bantuan sama tetangga. Ya. Orang punya bini gede, mulut giliran merubuhin nyambat perempuan, mulut ketahuan. Udah begini dah. Beresin tamak, beresin. Serahkan pada diri sampean dawala. Jangan salahkan Aswatama kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Lalu yang menamu yang salah ke kasar, apalagi gue yang benar. Keluarkan seluruh ilmu penuh aji pengerti jampe pemakai diri sampean. Duh, aya-aya wae kitu malah bareng ieu kurang bantu si bawala. Itu. Jangan lagi timbul memakai tangan kosong kalipun memakai kok. Waduh. Masa perang pakai goreng nasi. Apaan belum? Kue gak kebagian. Waduh. Bagi-bagilah. Jangan dibungkus. Ayo. Mar, bagusnya mas serahkan waras setiragen pada citra ini. Perang sih jadi gak ada aturannya. Ayo, mana Kelora Semar Madranaya, serahkan waras setiragen pada diri aku. Wayang saking Jomantara. Kebetulan ada Patih Jaya Angkasa. Nyatanya Dawala ditangkap pada Patih Jaya Angkasa. Ada yang menjerit-jerit meratang langit tapi bentuknya belum kelihatan. Waduh, waduh, waduh. Itu kayaknya itu yang melayang-layang. Biar mau dijaga pada diri aku dan mudah-mudahan aku bisa nangkap itu yang lagi melayang-layang di udara. Terima kasih, saya sudah dibantu, saya sudah ditolong. Siapa diri sampean? Saya Udel. Apa? Udel anak Lurah Semar Badana. Berarti diri sampean anaknya Warasweti Ragen ya? Lah, kok kenal di situ sama Warasweti Ragen? Jadi begini deh. Raja aku Prabu Wiramanik jatuh cinta suka pada Warasweti Ragen. Nah, kebetulan aku diperintahkan pada raja, aku suruh membawa Warasweti Ragen ke kerajaan Tawang Gantungan. Kalau kata pimpinan diri aku mau umpama Warasweti Ragen mau, jangan lagi sifatnya Warasweti Ragen ya, anak-anaknya bawa, biarin nanti raja aku yang ngurusin. Yang penting medawala setuju, yang penting yang lain setuju Warasweti Ragen dibawa ke negara Tawang Gantungan. Bagaimana deh? Dulu dah kita mikir dulu dah. Apa yang dipikirin si Del? Jadi sebenarnya begini, juragan. Kebetulan emas saya juga emang udah ngedemen sama bapak saya. Ceritain Del, ceritain. Ceritanya emas saya pengen bercerai. Cuman kata bapak saya, tunggu sehari, dua hari, seminggu lamanya, hitung-hitung nenangin pikiran. Ya tahu yang namanya persoalan rumah tangga mapan ada aja loh. Rumah tangga mah kadang-kadang yang duitnya banyak, persoalannya lain. Ya apalagi yang hidupnya susah, yang hidupnya belangsak, berantem udah mau berhenti-berhenti. Kawan emang laki masang panggung segala curiga lah, katanya belagu lah, ke rumah jablay lah. Padahal melaki setengah mati masang panggung. Curiga, curiga. Ya cuman untung aja dia itu tahan punya bini begitu. Kalau gua mau bini begitu udah gua mati dari kemarin. Jadi diri sampean setuju begini juragan. Yang penting mah usir aja dulu orang Astina dah dari Tegal Karang Tumaritis. Kalau orang Tegal Karang adanya orang Astina diusir dari Tegal Karang Tumaritis, baru saya tanya sama saya, tuh mas saya kira-kira mau enggak dibawa ke kerajaan Wira Yang penting mah bantuin aja dulu. Warga Tegal Karang Tumaritis hitung-hitung upahnya dah emak saya mah dah. Cuman itu ge kalau emak saya mau. Kalau emak saya nggak mau, wayahnya berantem sama saya dulu. Berani diri sampean pada diri aku dawala, ya soal berani urusan belakangan. Kalau bukan di lebah ini saya ngebelain emak saya, kapan lagi coba dah. Ya biar katanya materi juga masih membusut, sayangnya lebih daripada mak kandung. Kadang-kadang goreng nasi sepiring dipecah empat, sering secomot, secomot, secomot. Hidup teh bener itu ki kalau tetangga ada yang mati baru ketemu sama daging sama ayam. Punya bala-bala atuh ge dirobek-robek jadi empat. Tuh. Orang tua mah makanya kita sama emak kudu sayang terlebih itu loh. Emak mewatir mana kadang-kadang kondangan juga supaya ada hasilnya ngedadak dia pakai selampe pisang-pisang dibuntel, jeruk-jeruk digembok, makan dagingnya nggak dimakan buat anak tar di rumah buat ditaruh di selampe. Coba kalau bapak lah bapak mah nggak ada yang kondangan segala bawa-bawa selampe, ada ke pisang atuh dibawa-bawa pisang udah layu. Setengah busuk pisang. Nah itu mah hampir pisang yang ada batunya dua. Setengah busuk itu pisang. Pantes aku. Oh jadi aku harus ngusirin orang Astina dari Tegal Karang Tumaritis ya. Baik, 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 baik. Tenang. Orang Astina menjadi tanggung jawab diri aku. Cuma nanti umpama orang Astina udah mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis, kasih tahu Warasweti Ragen, beres itu urusan gua. Lu mah taunya rapi. Cuman komisi jangan lupa. Apaan orang tua lagi diobekin? Ya usaha mah di mana aja tuh. Ya, begitunya mah kita sayang sama orang tua wajar ya man. Orang tua mengebelain anak busuk. Satu contoh ini Mas Arok yang ngadain acara begini 2 malam, malam organ cerah malam ya cuacanya mah. Cuman banjir doang dikit. Tuh, orang wayang ngadain acara kayak gini emang cukup 1 juta 2 juta wah. Lah organ aja 5 juta mual mau. Wayang 8 juta mau udah ketahuan. Sebab mama pakai panggung ongkoh. Udah 4 hari coba panggung kali 1 juta 4 juta. Si Udel ya, anti aku yang ngejaga orang Astina ada wala. Diri sampean tenang. Soal orang tua Astina menjadi tanggung jawab diri aku. Siapa tadi? Patih Jaya Angkasa. Man, orang bener mah ada janji ngebelain nih man. Mudah-mudahan bukan timbang badannya aja gede, tenaganya juga ada. Timur. Suka teh tetep cinta pasanosi orang apa katuriana. Gereja ngaji senyana orang ukur ngabibita. Sanusi Jati Mulia. Kemana tuh kemana hoyong panggil dengan cuma Sanusi anu bagir. RT Sakir Cinya sobat. Siang wangi jemama gabungan beli RT Sakir. Pada langsung tanuinya yang ada. Lamun kieu. Masyarakat Salendra Salin Sumawa Salendra Salin Pawarsa ya Salin Pawarsa. Siapa sampean? Aku Patih Jaya Angkasa. Apa sebab ini ada di Tegal Karang Tumaritis? Aku yang akan membela keluarga Tegal Karang Tumaritis. Siapapun coba-coba mengacaukan ini Tegal Karang Tumaritis, Jaya Angkasa yang bakal menjadi palang dada. Jaya Angkasa yang bakal jadi pembela. Wah, mau mati nih bangsa. Belum kenal. Ini Citrayuda di negara Astina. Jangan lagi sifatnya ribut sama Citrayuda. Baru ngedenger nama Citrayuda aja udah jatuh centang. Nih, ini sampai mau nyari gara-gara pada Citrayuda sama aja nganterin nyawa, sama aja ulah nyamperin ke gebuk. Ya kalau bisa mah jangan cuman ada suaranya aja. Jaya Angkasa mau tahu sampai di mana Citrayuda punya pengebisa, bukannya tiba mau tahu lagi. Sampai orang ajar dari sampai Citrayuda. Hasan mah Aswatama mah asal maju belakangnya tobat. Padahal mah anak ngagul-ngagulin orang tua supaya anak teh penghargaannya tinggi, makanya disebut si bintang, disebut si macan, sebab macan mah biar kayak gitu juga raja hutan, suaranya ke serem. Disebut si singa, singa mah angker. Anak bangga jaba-jabangan eleh we eleh. Ganti sama siapa lu? Ah, masa anak paman si curut tuh. Coba tetangga mapan maklum ngatain si curut-curut, mapan boro-boro mati, dia mah masih hidup, dia udah bau. Tuh buat udah jangan dengerin si Pulung, jangan long, ini teh acara disetel, bahannya disetel di radio kok, di YouTube Kembang Eceng siaran langsung, masa segala nyebut-nyebut tai. Tuh buat udah. Anak ngeneleh mulu eleh. Hah? Padahal mah ilmu apa gak Aswatama mah ada. Si Rwenda, Juanur Rwenda yang nyamuk kalau udah dibacain si Rwenda, jamur Rwenda kalau udah gigit orang terus mati. Masih aja eleh. Ajau. Ini mau nyambat yang lain man. Orang-orang Astina, Kelana Jayadrata, Adipati Karna, Agung Baladewa, Jur Sesana, biar nganten mau disuruh berantem. Bulan Resi Bisma, rajanya ilmu, pabriknya ilmu. Mual berhenti jam 5 ini mau wayang lagi. Sebab bahannya yang datang banyak ini bahan. Orang kuat mulu, orang gagah mulu, orang yang gak nyesel nih ini Mama Saro nanggap wayang ini dah. Kalau bisa mau wayang lain mau jangan ada yang ditangkap. Apa man? Lah tenang man, jangan segala ngomong-ngomong minta ditambahin man, pemali ntar.